Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang Bu, selamat siang teman. Perkenalkan, nama saya Fakira Sabrina. Saya dari Prodi D3 Kebidanan tingkat 1 kelas A. Di sini saya ingin mempraktikkan cara etika batuk dengan baik dan benar. Yang pertama adalah tutup hidung dan mulut Anda dengan menggunakan tisu atau sapu tangan atau lengan baju ketika batuk dan bersin. Buang tisu yang sudah dipakai ke dalam tong sampah. Yang kedua adalah bersihkan tangan dengan menggunakan sabun atau hand sanitizer. Yang ketiga adalah gunakan masker untuk mencegah agar tidak menularkan penyakit. Sekian video dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.